אנא אדוני מלא רחמים אשר בידך נפש כל חבר כל בשר איש יהיה נא לרצון לפניך תורתן תפילותיהם בעבור נשמת רב מרדכי בן ברוך וגמור נעימו בחסדך הגדול לפתוח לו שערי רחמים וחסד ושערי גדם תקבל אותו באהבה וחיבה ושלח לו מלאכי קדושים הטהורים לו לכו להושיבו תחת עץ החיים אצל נשמת צדיקים וצדקות חסדים וחסדות לענות מזים שכינתך להשביחם וטובך הצפון לצדיקים והגוף ינוח בקר במנוחה נכונה בחדווה ובשמחה ושלום דכתיב יבואו שלום ינוח ועל משכב אותם הולך נכחו וכתיב יעלזו חסדים בכבוד ירננו על משכב אותם וכתיב אם תשקל ותפחד ושכבת ועבר שנלך ותשמור אותו מחיבוט הקבר ומרימה ותולעה ותסלח ותמחול על כל פשעיו כי אדם אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יכתוב זכו לו זכיותיו וצדקותיו אשר עשה ותשפיע לו מנשמתו לדשן עצמותיו בקר ומרוב טוב הצפון לצדיקים דכתיב מה רב טובך אשר צפנת ליראיך ורטיב שומר כל עצמותיו אחת מהנה לא נשבר וישכון בטח בדד ושאנן מפחד רע ואל יראה פני גיהנום ונשמתו תהיה צרורה בצרור החיים ולחיותו בתחיית המתים עם כל מתי עמך ישראל ברחמים אמן.